Шупашкарти 200 ытла картиш юсав кӗтет. Ҫынсене ытларах чухне асфальт ванса пӗтни канӑҫсӑрлантарать. Машинӑсем кустӑрмисене ҫӗмӗреҫҫӗ, ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра иртен-ҫӳрене сирпӗтсе хӑвараҫҫӗ. Шупашкарти 40 ытла ҫуртра пурӑнакан вара часах ҫакӑн пирки манӗ. Вӗсен ҫурчӗсенче юсав пырать. Машина урапи кӗрсе ларакан шӑтӑк-путӑк, шыв кӳленчӗкӗ, кӗрсе тухма чӑрмавлӑ пулнипе контейнерсене вӑхӑтлӑ илсе тухайманни. Картишӗнче ҫул ҫукки тем тӗрлӗ чӑрмав кӑларса тӑратать. Шупашкарти трактор тӑвакансен проспектӗнчи 27-мӗш ҫуртра пурӑнакансем те пӗрре мар тӗл пулнӑ вӗсемпе. 40 ҫул каялла хӑпартнӑ ҫурт картишӗнче юсав хӑҫан пулнине астумаҫҫӗ те. Ҫак вӑхӑтра ҫакӑн пек илемлӗ капитальный ремонт темелле вырӑсла пулман нихҫан та. Пурте бордюрсем япӑх пулса ҫулне сапланӑ, мӗнле чӑвашла калаҫ, сапласа лартаҫ анчах ак ҫакӑн пек асфальт хитре бордюрсемпе туман ҫак вӑхӑтра. Юсав пуҫлансан вара ҫуртра пурӑнакансем ӑна тишкерсех тӑнӑ. Кам чӳречерен пӑхса пахаланӑ, кам ӗҫлекенсемпе канашланӑ. Проектпа кунта бордюрсем пӗр енчен ҫеҫ пулмалла пулнӑ. Юсав ирттерекенсем пурӑнакансен кӑмӑлне шута илсе ӑна улӑштарса ик енчен те вырнаҫтараҫҫӗ. Ача амӑшӗсен тата сусӑрсен ыйтӑвне те шута илнӗ кунта. Лайӑх пултӑр тесе, ак ҫак подъездсене кӗмен те бордюрсем халь чалӑшла турӗҫ, коляскӑсемпе кӗме лайӑх пултӑр тесе. И ватти-витти такӑнса ан ӳкчӗр. Малтанхи шӑтӑксене пӗтӗмпех халь пӗтӗмпе тӳрлетсе тухнӑ. Коляскипе те велосипедпа та питӗ илемлӗ ҫӳреме. Ку тӑрӑхра ҫеҫ 13 картишре 7000 тӑваткал метр лаптӑк ҫинче юсав ӗҫленнӗ. Пӗтӗмпе вара хулипе 41 картиш илемленнӗ. Асфальт хунӑ, утма ҫулсем йӗркеленӗ, бордюрсене ҫӗнетнӗ. Подрядчиксем унта-кунта ҫӗмӗрӗлсен, ҫурӑлсан 6 ҫул таран хӑйсен шучӗпе юсама шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Леонтьева, Борис Андреев.